Mae'n anodd iawn dewis dim ond 3 pheth, ond mi fyddai cerdded gyda glan afon Conwy yn un ohonyn nhw. Mae yna gymeriad i'r afon, mae'r afon yn bwysig iawn i'r dyffryn ac i hanes y dyffryn. Mae'n ffin bwysig iawn rhwng Gwynedd a Gogledd-ddwyrain Cymru. Llawer o hanes yma, ond mae'n lle braf a mae yna lwybra braf gyda glan yr afon. Wedyn mae yna lynoedd yn y bryniau ac mi fydda ymweld â llyn geirionydd yn rhywbeth gwerthfawr iawn cyn mynd adref. Yno mae cofeb Taliesin a 20 mlynedd yn ôl mi roedd yna Eisteddfod arwest yn cael ei chynnal ar ran y llyn, 1000 o bobl yna. Felly mae yna leoliad hyfryd iawn yn fanno. Ac mae, wrth gwrs, y môr yn bwysig i Ddyffryn Conwy erioed. A'r diwydiant llonga, mae Conwy a falle yn well na dim mynd i ben y gogarth. O ben y gogarth, da chi'n mynd i gweld arfordir Gogledd Cymru a da chi'n sylweddoli mor bwysig oedd hwnnw wedyn i Ddyffryn Conwy ar gyfer allforio chwareli o Dolwyddelan a Phemachno a diwydiant pysgota, wrth gwrs. Os mae pobl yn dod i Llanrwst, mae'n rhaid i chi mynd am dro yn y coedwig gwydr a beicio mynydd hefyd. Mae hynna'n hwyl mawr. Hefyd zip forest, mae yna zip wires, high ropes course a lot o pethau cool fel yna. Rhywbeth arall di dod i Tiwntir Bont i cael paned a sgon hefo jam a cream.